Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд дунеон преми Булӕмӕргъы уӕлахиздзӕутты схорзӕхджын кӕныны церемони. Ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ арӕзт фӕуыдзӕн Дзауӕй Бузаламӕ фӕндаг. Дменисы хъӕуы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног административон бӕстыхай, уыдзӕн дзы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады культурон центры уагъд ӕрцыд фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон преми Булӕмӕргъы уӕлахиздзӕутты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Хайад дзы райстой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Ирыстоны дыууӕ хайӕ уазджытӕ, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цытджын церемонийы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Сириаг Арабаг Республикӕйы минӕвар Риад Хаддад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Республикӕ Никарагуайы минӕвар Альба Торрес. Булӕмӕргъы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ йӕ лауреаттӕ систы Ирыстоны бирӕ курдиатджын фысджытӕ, афтӕ ма фӕсарӕнты ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Фондз аз уӕвынады дӕргъы литературӕйы фадыджы преми «Булӕмӕргъ» ахсджиаг бынат бацахста Ирыстоны культурон царды. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад ацы преми снысан кодта литературон уацмыстӕ ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыцы авторты сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ схорзӕхджын кӕныны нысанӕн мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Преми раттыны церемонийы президент Бибылты Анатоли банысан кодта мадзалы стыр нысаниуӕг ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддаджы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ премийы лауреаттӕй алчидӕр йӕ хайбавӕрд хӕссы ирон литературӕйы райрӕзтмӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта азӕй-азмӕ премийы хайадисджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн. Сегодня мы все собрались здесь по знаковому событию, знаковому событию культурной жизни Осетии, Южной, Северной. Нас всех собрала именно любовь к своему родному языку, осетинскому языку. Именно такие мероприятия способствуют более внимательному отношению к своему родному языку. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг мадзал кӕй у, абон сӕ премиты хӕры тымбыл ссӕм уый, ӕмӕ ирон ӕвзагыл чи фыссы ӕмзӕвгӕтӕ, уыдон Ус адӕмы цы кӕсы уынын кӕнынц ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы, хъыгагӕн, ирон ӕвзаджы ахуыркӕнынад ӕрныллӕг. Ууыл дзурӕг у уый дӕр, ӕмӕ ис ахӕм ирон бинонтӕ, кӕцыты сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алчидӕр ӕмбары ӕмӕ йӕ ӕнкъары, ӕмӕ ирон ӕвзагӕн сафӕн нӕй. Ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр ноджы ма фӕлхатт кӕнӕм, фыццагдӕр цӕмӕй не взаг ма сӕфа, уый тыххӕй нӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ бацамонӕм ирон ӕвзаг, бацамонӕм ын йӕ рӕсугъддзинад ирон ӕвзагӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бузныджы ныхӕстӕ загъта проекты организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн ирон литературон ӕвзаджы райрӕзтмӕ сӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй. Индивидуальность любого народа заключается в его многовековой истории, культуре, обычаях, традициях. И язык в этом вопросе играет основную или основополагающую роль. Поэтому пока мы с вами будем приумножать эти традиции, соблюдать эти обычаи, говорить и развивать свой язык, значит, мы будем сильны. Ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыцы номинацийы фыццаг къӕпхӕны диплом ӕмӕ ӕхцайы преми лӕвӕрд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг журналист, журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕйӕн ирон националон прозӕйы жанры фыст радзырдты циклы тыххӕй. Хетӕгкаты Оксана у Джусойты Нафийы номыл литературон премийы лауреат, Хетӕгкаты Къостайы медаль ӕмӕ Цӕгат Кавказы фысджыты клубы майданы кавалер. Нӕ разӕй цы куырыхон хистӕртӕ уыдис, уыдон махӕн уыдысты ӕмӕ сты фӕндаггӕнджытӕ царды. Ӕз та дӕн стыр амондджын адӕймаг, уыдоны чи зыдта, семӕ иу дуджы чи цардис, ӕмӕ сын мӕ бон лӕггад кӕнын кӕй уыдис. Стыр бузныг сымахӕн. Дыккаг къӕпхӕны диплом ӕмӕ ӕхцайы преми лӕвӕрд ӕрцыд дзӕуджыхъӕуккаг Гасанты Валерийӕн. Уый ныффыста уацмыстӕ ирон националон прозӕйы жанры. Афтӕ ма рауагъта чиныг, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты статьятӕ, очерктӕ, рецензитӕ ӕмӕ интервьютӕ зындгонд политиктыл, афтӕ ма культурӕ ӕмӕ ахуырады интеллигенцийы минӕвӕртты цард ӕмӕ архайды фӕдыл. Ӕртыккаг къӕпхӕны диплом ӕмӕ ӕхцайы премийӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ Хъодалаты Мария ӕмӕ Джиоты Люба, кӕцытӕ Ирыстоны музыкалон аивадмӕ хӕссынц ахсджиаг хайбавӕрд ӕмӕ йӕ парахат кӕнынц фӕсивӕды хсӕн. Юбилейон сезоны фыццаг хатт рахастӕуыд уынаффӕ, ӕмӕ премийы конд ӕрцыд ног номинаци уырыссаг ӕвзагыл чи фыссы, уыдонӕн дӕр. Ацы номинацийы сӕрмагонд диплом ӕмӕ ӕхцайы преми лӕвӕрд ӕрцыд Омскӕй поэт Александр Тихоновӕн йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «На вечном наречии» тыххӕй. Цытджын мадзалы фӕлгӕтты Бибылты Анатоли Кады орденӕй схорзӕхджын кодта зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг 1989-ы азонг Хуссар Ирыстоны обкомы фыццаг секретарь Чехойты Анатолийы. Не могу не наградить человека, который действительно очень много сделал для Осетии, который был руководителем Южной Осетии в самые тяжелые годы, который является, я считаю, ярким примером высоких интеллигентов Республики Южная Осетия. Все, что было в моих силах, я делал и сегодня продолжаю делать. И большое спасибо, Анатолий Ильич, спасибо вам всем, которые сегодня здесь присутствуют. Цытджын церемонийы кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыст ӕрцыд концертон программӕ. Музыкалон номыртӕ сӕххӕст кодтой оперӕйы зарӕггӕнӕг Ама Гаготи, премийы лауреаттӕ Хъодалаты Мария, Джиоты Любовь ӕмӕ ӕндӕр артисттӕ. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Дменисы хъӕуы административон бӕстыхай. Уым уыдзӕн хъӕуы администраци, клуб ӕмӕ библиотекӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы бӕстыхайы алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл. Ацы бонты ӕрывнӕлдтой, Дменисы хъӕуы цы административон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд, уый алфӕмбылайы хӕрзарӕзтадмӕ. Ныридӕгӕн сагъд ӕрцыдысты ӕмбонды цӕджындзтӕ, ныссадздзысты дзы рӕсугъд къутӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ дӕр. Кӕрты брусчатка сӕвӕрдзыстӕм иуылдӕр хъуамӕ бауцыйаст саразӕм, стӕй зазеленинтӕ дӕр сараздзыстӕм, уалдзӕгӕй уже уыдон ацӕзнӕ кӕндзыстӕм. Брусчатка скӕндзыстӕм, и бацӕнтӕ иуылдӕр уыдзысты дзӕх, цӕмӕй дзы цъыф ма хӕссой. Мӕнӕ забурӕттӕ чи, уый хъуамӕ иуылдӕр асфальт скӕнӕм, уый рӕсугъд хъуамӕ иуылдӕр. Стӕй ма дзы ныссадздзыстӕм нӕзытӕ, афтӕ ну срӕсугъдӕй кӕндзыстӕм. Асфальт ацыйас вряд ли нӕ. Бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы мӕйы кӕрон. Уый у дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Ног нырыккон куыстуат рарӕсугъд кодта хъӕуы бакаст дӕр. Ӕмӕ дзы мидӕгӕй куыст ницы уал ис, иууылдӕр сты цӕттӕ. Даже цыдӕриддӕр стъолмӕ бандоны ионг сты иууылдӕр бахастам нӕуджытӕ. Нӕ президент Анатолий Ильичӕн цӕрӕнбон бирӕ бахатыдыстӕм ӕмӕ нын йӕхи фондӕй радих кодта ӕхца, ӕмӕ иууылдӕр балхӕдтам алцыдӕр нӕуджытӕ. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ республикӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл комплексон нывӕзты фӕлгӕтты. Фӕлӕ куыстытӕн бакодтой ӕрмӕстдӕр се мбис ӕмӕ ууыл ӕрлӕууыдысты. Фыццаг бӕстыхай арӕзт ӕрцыд милицийы хайадӕн. Фӕстӕдӕр сфӕнд кодтой куыстытӕ сног кӕнын, фӕлӕ объектӕн йӕ нысаниуӕг фӕивын, йӕ фӕзуат ын фестырдӕр кӕнын ӕмӕ йӕ бирӕфункционалон саразын. 2011 азы капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд фыццаг уӕладзыг. Уыдзӕн дзы администраци, клуб ӕмӕ библиотекӕ. Кабинеттӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ног кусӕндзаумӕттӕй. Дыккаг уӕладзыджы уыдзӕн актон зал ӕмӕ дарӕсивӕн хатӕнтӕ. Ацы хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ хъӕуы рагӕй ис фӕсивӕды аивадон размӕцыдӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны фӕдыл проблемӕ. Ацы фарст Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодтой республикӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Районы администрацийы къухдариуӕгад бӕрнон ахаст равдыста бӕстыхайы арӕзтады фарстмӕ. Ног бӕстыхай арӕзт цыд бюджетон фӕрӕзтӕ ӕмӕ цалдӕр хайӕ, уымӕн ӕмӕ районы администрацийӕн фадат нӕ уыд ӕппӕт куыстытӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ бакӕнынӕн, хъуыд дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ баконд ӕрцыдысты Цхинвалы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы тыхтӕй. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Бузалайы хъӕуы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй сын цалцӕггонд цӕуы хъӕумӕ фӕндаг. Цӕрджытӕ тыхстысты, сӕ фӕндаг ӕвзӕр уавӕры кӕй уыд, уый аххосӕй. Куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Дзауы районы Бузалайы хъӕумӕ фӕндагыл дарддӕр дӕр кӕнынц арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныридӕгӕн фӕндаг аразджытӕн бантыст куыстыты фылдӕр хай бакӕнын, ома йӕ 70%. Фӕндаджы иннӕ хай та цӕттӕ кӕнынц асфальтыл фыццаг цъар сывӕрынмӕ. Зӕронд коммуникацион хӕтӕлтӕ раивтой ногтӕй. Фӕстаг слой вӕрӕм щебенка, ставд щебенӕй. Нӕ сӕттӕ кӕнӕм асфальтмӕ. Астӕккаджы куыст цӕуы дӕлдӕр люктӕ уӕлӕмӕ исынч. Под второй слой асфальта их подготавливают. Практически 99% люктӕ фесты уже. Фӕндаг арӕзт цӕуы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕн ӕхсызгон у, фӕндаг сӕ хъӕумӕ асфальтгонд кӕй цӕуы, уый. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы хорз хъуыддагмӕ. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хъӕумӕ фӕстаг хатт фӕндаг цалцӕг ӕрцыд 1980 азты. Бирӕ хӕттыты бахатыдысты, цӕмӕй сӕ хъӕумӕ фӕндаг арӕзт ӕрцыдаид. Уӕлдай зындзинӕдтӕ та ӕвзӕрстой ӕвзӕр боныгъӕдты. Фӕлӕ ныр фӕндаджы проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы, ӕмӕ цӕрджытӕн бирӕ бӕрцӕй фенцондӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Шевенгал асфальт уыди хӕсты, в советское время. Хӕсты размӕ, ортӕ 83-4 азты. Стӕй хӕст куы райдыдта 89 азы, уӕд тъангатӕ иуылдӕр ам нӕ рӕзтысыдысты горӕтмӕ. Мӕнӕ пырхи иуылдӕр асфальт Устинӕйы хуызӕн сси нӕ фӕндаг. Фӕлӕ йӕ дӕрынмӕ афтӕ мучаться кӕнӕм. Къӕвдабоны цъыф, сывӕллӕттӕ скъоламӕ ссӕуынц, цъыф иуылдӕр. Хурбоны та рыгӕй нал фӕрӕзтам. Мӕ херын наконец нын нӕ фӕндаг сыххӕст кодтой мӕ нын сырӕзти фӕндаг. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм аразджытӕ ӕрывнӕлдтой сентябры мӕйы райдианы. Бантыст сын фӕндагӕй 3 километрӕй 2000 метры саразын. Уыцы иу рӕстӕджы ма аразджытӕ архайынц тротуарты хӕрзарӕзтыл дӕр. Кусджытӕ ма сыгъдӕг кӕнынц, фӕндагмӕ хӕстӕг территоритыл цы быроны обаутӕ сырӕзт, уыдон дӕр. На данный момент ма сӕ уборка территории, рекультивация, сӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр дзы фӕкалдтам, уыдон сӕ аласӕм, сӕ бынаты раст кӕнӕм по просьбе жителей. Ӕмӕ нӕ обочинӕтӕ сӕттӕ кӕнӕм. 2200 метр практически вӕрд у уже асфальт, ну цъустӕ ма джы хъӕуы люкты тыххӕй сӕ нӕ сывӕрдтам. Где-то на 80% вӕрд у дӕллаг фарс, уже хидӕй дӕллаг фарс асфальт. Усиленно кусӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Кӕронмӕ хъуамӕ бакӕнӕм. Мӕнӕ ма джардыг еуырдӕм баззади хидӕй дӕллаг фарс 1100 метр. Ӕмӕ нӕ басӕттӕ кӕндзыстӕм. Я не думаю, в течение 3 дней, наверное, уже сӕттӕ уыдзыстӕм. Фӕндаг аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ азы кӕронмӕ Бузалайы хъӕуы фӕндаг лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрӕнуатон проблемӕ аиуварс кӕныныл. Ӕввахс рӕстӕджы ма ноджыдӕр иу бинонтӕ бауыдзысты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Ног аз ног хӕдзары банысан кӕнын фӕнд кӕнынц Джиоты бинонтӕ. Цхинвалы Текстилы микрорайоны ног хӕдзар аразынц Джиоты бинонтӕн. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой 2 мӕйы размӕ. Самадтой хӕдзары систӕ, ныр та кусынц йӕ сагъуындыныл. Ӕдӕппӕт йӕ фӕзуат у 70 квадратон метрӕй фылдӕр. Ерын уже дыккаг мӕй кусӕм Артуримӕ, уже почти фӕуд кӕны мӕнӕ крышамӕ, райсом уже бавналджынӕн. Где-то до Новый года вӕччӕн басӕттӕ кӕнджыс. Мӕхи лӕппутимӕ аразын, уымӕн ӕмӕ ерын хицауадӕн сӕ квадраттӕ сасудысты, уыдон мӕнӕн не позволяет, сӕ семья мӕнӕн стыр семья, 6 сывӕллон мын. Артурӕй дӕр попросить скодтон, ӕз ын отклонение проекта зын, хотя мансарда баш. Мӕ согласился, пожалуйста, сараздам. Ху, мӕхи тыхтӕй, мӕхи хсайа, уыдон уже шыппар ряд уӕлӕ сывӕрдтон, райсом уже хӕуылмӕ уӕле уже не мансарда. 75 квадрат сӕвӕрын. Ну, бафтыдтой ма мын, бузныг сын, уӕд. Джиоты бинонтӕ 1991 азӕй фӕстӕмӕ тыхстысты ӕнӕхӕдзар, ӕнӕдуарӕй. Цардысты Дзауы районы Дзалабеты хъӕуы, фӕлӕ зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн сӕ хӕдзар ныппырх. Бинонтӕ цӕрынмӕ алыгъдысты Цӕгат Ирмӕ. Дӕргъвӕтин азты дӕргъы Сослан йӕ бинонтимӕ цард ӕххуырст фатерты. Ӕппӕт ацы рӕстӕджы йӕ зӕрдӕ уыд Хуссар Ирыстоны, фӕндыд ӕй фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын, фӕлӕ йын хӕдзар балхӕнынӕн фадат нӕ уыд. Хицауадмӕ бӕргӕ хатыд ӕххуысмӕ, фӕлӕ йӕм раздӕры хицауады уӕнгтӕ йӕ къух ничи фӕдаргъ кодта. Постоянно обращаться кодтон иугай-дыгай президентмӕ, фӕстӕмӕ мӕ мӕхи зӕххыл фӕнды мӕхи райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ мын ничи внимание не рдардта. Ильич куы лӕууыд, адӕм басыдтӕн, мӕ йын мӕ уавӕртӕ разырдтон. Я даже не ожидал, ӕмӕ мын хӕдзар саразин. Сосланӕн ис бирӕ бинонтӕ, ӕртӕ лӕппу ӕмӕ ӕртӕ чызджы. Уыдон ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕдзары. Хӕдзар арӕзт цӕуы фонд Иугонд Аланийы фӕрӕзтӕй. Фонды саразӕг у Бибылты Анатоли. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.